Väajen Sindach haud Pastor John eene Bootschoft, daut nand sikj positiev seenen en eene negative Loag. Woo wie aun de Omstend nonkjikjen doonen, woat een groota Unjascheet moaken, woo daut woat utkomen en de Tookunft. Gott haft groote Plons fa die un fa mie, oba hee haft doch ons noch een frieen Wellen jejäft. Wie kjennen wälen, aus wie wellen tru sennen to dän Roop, waut Gott ons haft jejäft, ooda aus wie wellen wajchdreien von Gott. Un soo haft hee ons een frieen Wellen jejäft. Wie kjennen wälen, aus wie wellen positiev aun onse Omstend un Dinja nonkjikjen, ooda wie kjennen negativ aun Dinja nonkjikjen. Un daut woat een groota Unjascheet moaken, met woo dee woaren utfaulen. Wan wie negativ sent, wie sent emma soo besorcht, soo bekjemmat, soo drock, wie kjennen nich seenen de Säajnungen, waut Gott haft ons jejäft en ons Läwen. Wan wie negativ sent, wie seenen nich de Jeläajenheiten, waut Gott ons haft jejäft, toom am sien Rikj wausen hia opp dise Ieed. Nu, eene positive Persoon, waut wie finjen en de Bibel, daut es Paulus. En Aposteljeschicht Kapitel 16 kjricht hee eene Vision, daut hee woat no Mazedonien jeroopt. See reisen doahan, doa passieren een poa Dinja un hee woat en Jefenkjnis nenjeschmäten. Un doa haud hee kunt sikj wälen toom negativ sennen, am sien Rigjen dreien aun Gott un sajen: "Hey, du hast mie eene Vision jejäft. Ekj docht, du hast een Plon fa mie un nu mott ekj hia aunhoolen. Un daut stinkjt hia un ekj hab hia eene schlajchte Tiet." Hee haud kunt soont wälen, oba nä, hee wäld sikj positiv to sennen. Mau rajcht doa em Jefenkjnis. Mau rajcht, wan hee nich daut gaunze Bilt kunn seenen. Mau rajcht ver däm, daut Gott sikj bewiest haud doa em Jefenkjnis. See fungen aun to lowen un to priesen Gott, soo lud aus see kunnen. Un dan kjeem Gott un bruak daut Jefenkjnis op. Un de Soldoten, waut doa wieren, dee worden dee Nacht jetauft un äare Famielje. Un daut es eene interessaunte Jeschicht. See wälen sikj positiv to sennen, mau rajcht, wan dee nich daut gaunze Bilt kunnen seenen. Un een poa Joa lota es Paulus wada em Jefenkjnis benn. Un hee schrift to de Filippa un hee sajcht: "Derch däm, daut ekj hia faust sie, haft daut Evangelium sikj kunt wieda vebreeden. Derch däm, daut ekj hia faust sie, haben Breeda em Harn Moot jekjräajen toom brow Gott sien Wuat prädjen." Un hee sajcht, daut Wichtichste es, daut Gott sien Wuat jeprädicht woat. Hee haud kunt no sien ieejnet Läwen kjikjen un negativ sennen, daut hee wada em Jefenkjnis benn wia. Oba nä, hee kjikjt un hee sitt, daut Evangelium vespreet sikj. Un daut es de Schlätel toom positiv sennen. Wie kjennen nich positiv sennen bloos fa ons ieejnet Läwen. Wan doa woaren schlajchte Tieden komen, wie woaren derch schwoare Dinja gonen. Oba wie motten onse Uagen dreien no Jesus. Soo lang aus daut Evangelium vebreet woat, daut jeit rut no de Menschen, soo kjenn wie positiv sennen. Wie kjennen positiv sennen en däm, waut onse Omstend sent, wan wie kjikjen no Jesus. Jesus haft daut gaunze Bilt un haft een Plon fa onse Läwes. Soo, ekj well junt bloos aula Moot toospräakjen en dise Tiet von disen Coronavirus. Daut es soo leicht, soo negativ to sennen en onse Omstend. Oba wie haben no de positive Sied kjikjen. Gott sien Rikj wausst aus kjeenmol ver däm. Wan Menschen haben Angst un Menschen haben Froagen. Un wie aus Gott siene Säns un Dajchta, wie haben de Auntwuat. Un daut es eewjet Läwen derch Gloowen aun Jesus Christus. Wie haben de Jeläajenheit, toom Menschen enloden, toom Livestream kjikjen. Menschen, waut kjeenmol ea wudden sennen en eene Kjoakj nenjegonen, nu haben dee de Jeläajenheit, toom Gott sien Wuat hieren en äa Hus. Wie kjennen dise goode Norecht metdeelen met de Menschen, waut wie seenen en ons Läwen. Gott säajen junt, hat eene goode Wäakj.